Уарынты афон райдыдта ӕмӕ нӕ республикӕйы цалдӕр хъӕуы цӕрджытӕ фӕдис кӕнынц. Донраивылдтӕй тӕрсынц Фыййаджыбыл, Хӕтӕлдон ӕмӕ Хъӕдгӕроны. Цӕуыл катай кӕной, уый сын ӕцӕгӕй дӕр ис. Дон иу, дон иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ раивылд ӕмӕ сын сӕ хӕдзӕрттӕ нӕ байдзаг кодта. Фӕлӕ хицауад цӕрджыты сабыр кӕнынц. Былгӕрӕттӕ хъуамӕ бафидар кӕной. Нӕ уацхӕсджытӕ уый сӕхи цӕстӕй федтой. Хӕхтӕ, бӕлӕстӕ ӕмӕ цӕугӕдон. Сӕрдыгон улӕфтӕн ма хуыздӕр бынат цымӕ цавӕр ӕрхъуыды кӕнӕн ис? Адӕймагмӕ афтӕ кӕсы, цыма ам кӕддӕриддӕр афтӕ рӕсугъд уыд. Фӕлӕ фарон, 16 азы размӕ цауты хуызӕн уӕззау уарынты рӕстӕг дон рацыд йӕ былтӕй ӕмӕ ахаста ауазӕнты рдӕг. Бынӕттон цӕрджытӕ сагъӕсы бафтынц, ацы аз дӕр та ногӕй дон ма раивыла, зӕгъгӕ. 2000 дыккӕгӕм азы. Афтӕ дон сыстади, раивылди мӕ хъӕутыл акалдис, бахордта, Рассветырдӕм дӕр бахордта, Фиаджы былырдӕм дӕр бахордта. Хъӕумӕ бакалди, дыууӕ сыхыл акалди. Фыццаг сых вообще дӕр фесӕфта донӕй, цъыфӕй, ӕлыгӕй. Хӕдзӕрттӕ, бынӕттӕ, пъадвӕлттӕ. Мӕ тынг ӕвзӕр хабӕрттӕм расайдта. Мӕ дӕр та афтӕ рауайдзӕн. Хӕтӕлдоны дӕр дон раивылы, ам ис 300 хӕдзары ӕмӕ 700 цӕрӕджы. Се рдӕгӕн тас у доны бын фӕуынӕй. Нӕ дон-иу тынг арӕх раивылдис, нӕ цӕрджытӕн тӕссаг уыдис, сӕ хӕдзӕрттӕн, сӕ фосӕн тӕссаг уыдис аласынмӕ. Ацы куыстыты фӕстӕ уыцы тасдзинад сӕм нал уыдзӕнис ӕмӕ кӕд нӕ дон раскӕла, уӕд нын тӕссаг нал уыдзӕнис. Дамбӕ аразынц федералон программӕмӕ доны хӕдзарады комплексы рӕзт 2012 азӕй 2009 азмӕйы фӕлгӕты. Дыууӕ километры сцӕттӕ уыдзысты сентябрьмӕ. Куыстытӕ цӕуынц фӕткӕй рӕвдздӕр, ӕрдзон уавӕртӕ дӕр сӕ хъуамӕ ма фӕкъуылымпы кӕной. Фарон сӕрды райдыдтам аразын. Мӕ хъуамӕ 2020 азы радтаиккам, фӕлӕ нын нӕ график фӕивтой мӕ ацы аз хъуамӕ сентябры сыздавад кӕнӕм. Фӕлӕ нӕ кӕд къӕвдатӕ ӕмӕ донивылд нӕ бахъыгдара, уӕд ӕй мӕйы фӕудмӕ уже хъуамӕ фӕуӕм. Бӕстыхайы кусы дыууын адӕймагӕй фылдӕр, уыйбӕрц сты техникӕйы иуӕгтӕ дӕр. Кусджытӕ пайда кӕнынц сӕрмагонд гидротехникон бетонӕй. Дыууӕ хатты кӕй ӕмбӕрзынц дамбӕ, уый йӕ уӕлдай хъӕддых кӕны. Ацы аз былгӕрӕттӕ фидар кӕнынӕн радих кодтой 230 милуан сомы. Ахӕм куыстытӕ цӕуынц Хъӕдгӕроны дӕр. Бетонгонд дамбӕ хъуамӕ уа ӕртӕ километры. Дыууӕ ӕрдӕг уал дзы ныридӕгӕн сты арӕзт. Фарон бабӕрӕг кодтам нӕ республикӕйы ӕппӕт районтӕ дӕр, сарӕзтам план донвӕд цырӕтты сыгъдӕг кӕнын ӕмӕ ногӕй рацаразын хъӕуы, цӕмӕй цӕрджытӕн донивылдӕй тас ма уа, уый. Уарынты рӕстӕджы агъоммӕ базилдзысты ӕмӕ ссыгъдӕг кӕндзысты Ногхъӕу, Къора-Урсдон ӕмӕ Дурдурмӕ ввахс донвӕдтӕ. Куыстытӕ райдайдзысты ацы азы августы, фӕугӕ та сӕ фӕкӕндзысты иннӕ аз. Хъулаты Юрий, Биджелты Берта, Виктория Базгадзе, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.